Dino Radio Noctambulante. Algunos sonidos se escuchan mejor de noche. Y pues vamos ya en esta aventura de fogatas digitales. Estamos en la número 3. Les confieso que decidí leer al escritor Juan Villoro porque una entrevista suya me causó mucha curiosidad por el fútbol. Realmente no soy apasionada, pero al leerlo lo fui, ya que a través del libro Los Héroes Numerados, Villoro te lleva a un viaje del fútbol, la cancha y los espectadores. Entonces, pues seguí. En las noches realmente es cuando encuentro el espacio idóneo para poder leer y concentrarme. Y decidí pues en los siguientes lives abrir este libro y dividirlo en varias partes para hacerle honores como merece. Nunca pensé que la historia de la pelota me atrapara tanto que me dejara leyendo hasta las 2 de la mañana y pues les comparto. Mi experiencia haciendo lives es casi nueva. Realmente TikTok ofrece un mundo muy distinto al de otras redes sociales, pero me permitió darle vida a este proyecto, Latino Radio Noctambulante. Y si llegaste hasta aquí, pues tú eres ya parte de esta fogata. Muchas gracias por quedarte. Pues te dejo un poquito de recap de lo que viví en esta fogata. Si extrañas las fogatas, te invito a la mía, Dino Radio Noctambulante. Gracias por quedarte. En 2018, la fábrica confesó quién es su principal cliente, el Tesla 18. No estaba destinado a cautivar al ojo desnudo, sino a las cámaras del planeta. Entonces, de pasar del renacimiento a ser una superestrella, o sea, realmente el balón es la estrella aquí en la historia, según Villoro nos cuenta en su narración. Con el balón de plástico, el fútbol perdió su tono agrícola. La cancha, que aún se parecía al campo, lucía más como un exclusivo campo de golf. O sea que pasaron de jugar a la tierra a ponerle pasto, justo porque la pelota se teñía de color café. Y la solución que le encontraron fue: vamos a ponerle pasto al campo. Aún así, la pelota nos lleva a decir que curiosamente estas pelotas en el Renacimiento eran hechas con pelo de muerto, porque es lo único que no se pudre de un muerto. Hola. En el Renacimiento, las pelotas tenían personalidad en el más literal de los sentidos. ¿Cuándo se habían imaginado que realmente una pelota tuviera personalidad? Así más o menos como la pelota en vida póstuma. Por su parte, la pelota renacentista recuerda que el organismo se corrompe, pero el cabello permanece y dura. La simbología del balón se renueva de manera constante. Las comunidades zapatistas brindan buen ejemplo de ello. Los pueblos originarios de Chiapas se levantaron en armas el 1 de enero de 1994 para protestar por la entrada en vigor del Tratado Libre Comercio en Estados Unidos y Canadá, que beneficiaba a una franja de la población. De tenis más chiquitas esféricas, pues eran llenadas con pelo en ese entonces. Saber que una pelota contiene un remanente humano puede llevar a la más desmedida ambición. Enrique narra la historia de la decapitada Ana Bolena, cuya cabellera pelirroja sirvió para hacer pelotas que despertaron desmesurada codicia. El cabello de la reina fallecida insuflaba nueva vida a este objeto lúdico. Ahora hasta pelotas con cabello de Ana Bolena. Si te quedaron más bombones en tu bolsa, nos vemos en la próxima fogata. Dino Radio Noctambulante.